Nyob zoo na, hnub no yog vas thib 19 lub 6 hli ntuj, es uas qhov no yog 2018 na. Hauv no yog tshav nyob hoom Fresno, ntawm no yog Pog Toom, ces uas los yog uas pog lub npe hu ua Vab Lauj no ne. Pog Tuam, koj cov ntawv kom zoo hos. Hnub no yog hnub pog khiav tau daim ntawv rau pog rov qab los mus tsev, pog tuaj puag thaum xyoo 2013, tuaj khuam ntev kawg nkaus ces hnub no pog cov ntaub ntawv tiav tas lawm, ces uas pog yuav rov qab mus tsev. Hnub no kuj yog ib hnub zoo, uas ntaub ntawv ces yeej yog nyuaj kawg nkaus na, passport tsis muaj li lawm ces khiav khiav ces thaum kawg xab tham thuj Nplog lawv kuj tau ua ib daim nees xwm ua npais phaj ndes no xwb, tsis yog nees xwm phaj ndes lawm, rau pog na. Ces ntawd daim no, ib pliag no yuav mus rau sab tod, mus check in rau sab tod, xa uas pog rov qab los mus rau teb chaws Nplog na, ces pog tib leeg xwb. Kuv xa pog tuaj rau tag kis no sawv ntxov qhov ntawm tsav nyob hoom Fresno no, ces uas tham rau nej sawv daws kuv muab thaij tso tseg nej cov me tub me nyuam tau saib los yog ib qho uas ua tsaug mus rau nom tswv Nplog kuj tau pab pog yog ib tug pej xeem rau sawv daws, rau uas nom tswv Nplog ces lawv kuj pab pab pog tau rau pog lawm. Ntaub ntawv tiav log li no, pog yuav rov qab los mus tsev. No muaj ib lo lus ua tsaug rau xab tham thuj Nplog nyob rau pem Washington DC no thiab. Qhov thib ob los kuj hais tseg rau cov niam cov txiv cov laus li no na, tuaj nej cov ntaub ntawv yeej meem muab tej passport copy kom zoo es txhob pub zoo li pog qhov no ntxiv na. Tsam ib ntsis tsis muaj neeg pab nej ces qhov no nej rov qab tsis tau, ces nyuaj thiab nej khuam ntev xav rov qab los rov qab tsis tau li pog qhov ntawm no na. Ob peb lo lus ntxiv no kuv yuav hais ua lus Nplog. ເຈົ້າ ສະບາຍດີເນາະ ອັນນີ້ແມ່ນແມ່ຕູ້ວາລໍເດີ ແມ່ຕູ້ວາລໍ ດຽວນີ້ກຳລັງຢູ່ໃນສະໜາມບິນເຟຣສໂນ ເມືອງເຟຣສໂນ ຄາລິຟໍເນຍ. ມື້ນີ້ເປັນມື້ໂອກາດດີ ແຕ່ວ່ານາງວາລໍ ຫຼື ແມ່ຕູ້ວາລໍນີ້ ລາວກໍໄດ້ມາຕົກຢູ່ອາເມລິການີ້ແຕ່ປີ 2013 ພຸ້ນເນາະ ໜັງສືພາສປອດກໍເສຍຫາຍ ຈັ່ງຊັ້ນກໍໄດ້ສະເໜີໄປໃຫ້ມາຍັງທາງສະຖານທູດປະຈຳຢູ່ວໍຊິງຕັນ ດີຊີ ຄົ້ນຄວ້າແກ້ໄຂໃຫ້ເພິ່ນ. ຈັ່ງຊັ້ນໃນທີ່ສຸດກໍບໍ່ສາມາດອອກພາສປອດ ຫຼືວ່າໜັງສືຜ່ານແດນໃຫ້ ມີແຕ່ວ່າອອກໄດ້ໜັງສືເດີນທາງເນາະ ໃບເດີນທາງໃຫ້ແມ່ຕູ້ກັບບ້ານ. ຈັ່ງຊັ້ນກໍຂໍຝາກຄວາມດີອົກດີໃຈມາຍັງທາງສະຖານທູດເນາະ ຫຼືວ່າເອກອັກຄະລັດທູດປະຈຳຢູ່ວໍຊິງຕັນ ດີຊີ ປະເທດສະຫະລັດອາເມລິກາເນາະ. ທີໜຶ່ງ ທີສອງມາ ແມ່ນວ່າແຈ້ງໃຫ້ເນາະ ຜູ້ເຖົ້າຜູ້ແກ່ຜູ້ທີ່ເດີນທາງເຂົ້າມາປະເທດອາເມລິກາ ບໍ່ຮູ້ຈັກໜັງສືວ່າຊັ້ນຊະ ຕ້ອງໄດ້ຮັກສາກັອບປີ້ໜັງສືເອກະສານທີ່ສຳຄັນໄວ້. ຄັນບໍ່ຊັ້ນ ກໍລະນີເສຍຫາຍຈັ່ງຊີ້ແລ້ວ ມັນຫຍຸ້ງຍາກໃຫ້ທາງເຈົ້າໜ້າທີ່ເນາະ ແລ້ວກໍຫຍຸ້ງຍາກໃຫ້ຜູ້ກ່ຽວຊັ້ນແຫຼະເນາະ. ອັນນັ້ນແຫຼະແມ່ນຢາກລົງຂ່າວຈັ່ງຊີ້ເນາະ ໃຫ້ບັນດາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປະຊາຊົນລາວທີ່ຖືສັນຊາດຄົນລາວທີ່ເຂົ້າມາປະເທດສະຫະລັດອາເມລິກາເດີ. Ua ke, es pog seb koj puas muaj lus hais dab tsi pog, hais peb lo lus rau na. Koj lub npe hu li cas? Kuv yog ib tug neeg laus, kuv tuaj teb chaws Nplog tuaj, kuv ua Vaj Lauj no na, kuv ua Vaj Lauj no. Kuv tuaj tau yog txog lub 9 hli ntuj ces kuv tuaj tau 5 xyoo nkaus. Kuv tuaj tau ib xyoo kuv daim phav xab pauj pawv lawm, kuv nyob tau npaum li no xyoo, ua tau npaum no xyoo tsis tau kuv daim phav xab pauj li. Zaum no kuv thiaj li los nyob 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 hauv Fresno no, kuv thiaj mus ntsib kuv tus me tub Xais no, nws thiaj pab tau kuv daim phav xab pauj, kuv daim ntawv no na, daim no na, daim no yog daim ntawv lawv hais tias ntawv phab dias, ntawv uas nim no mus kev xwb tsis yog daim phav xab pauj na. Es tam sim no me tub thiaj pab tau daim no rau kuv, kuv nim no hnub no ces kuv tus me tub Xais na, es xa kuv los rau ntawm sav nyob hoom no lawm, hais rau teb chaws sawv daws tau paub hais tias yog hais tias muaj ib hnub twg sawv daws daim phav xab pauj pawv lawm no los txhob tas kev cia siab na. Es ho los kom kuv tus me tub no pab os. Es ua tsaug rau cov nom cov tswv Meskas, cov nom cov tswv Nplog sawv daws, sawv daws pab pab kuv thiaj tau rov qab mus rau tom kuv lub qub teb chaws lawm na. Ua tsaug kiag lawm xwb yawm ib pas lawm. Ua tsaug rau sawv daws. Li ntawd, bye lawm.